Tere uudiste stuudiost, mikrofoni juures Rohke Debelak. Ameerika Ühendriikide administratsioon tegi eile ettepaneku võtta Donald Trumpi riigi juhtimine kui tegevus UNESCO vaimse kultuuripärandi kaitse alla. Avaldus anti sisse nädalavahetusel ja taotluse kiirkorras menetlemine võib võtta kuni kuu. Positiivne vastus aitab ka järeltulevatel põlvedel osa saada erakordse riigijuhi pärandist ning see ei jää mitte pelgalt tema kaasaegsete võimaluseks, vaid saab põlvkondade üleseks kogemuseks, märgitakse taotluses. Praegu on lahtine, kas UNESCO vaimse kultuuripärandi kaitse alla võetakse Donald Trumpi esimene, teine või kõik 6 presidendi ametiaega. Ja Eestisse. Valitsus toonitab, et riik loobub igasugustest plaanidest maksustada ettevõtete kasumit ükskõik millisel määral ja moel. Selle asemel hakkab riik maksustama ettevõtete kahjumit, mida aeg edasi, seda rohkem kahjumit on ja maksustada tulebki seda, mida on, mitte seda, mida õieti polegi. Kahjumiga töötavate ettevõtete arv kasvab, kahjumid kasvavad samuti ja see on riigile oluliselt kindlam tuluallikas kui kasumimaks. Kahjumimaks on esialgsete arvutuste kohaselt 15%, toob riigieelarvesse raha ja loob motivaatori, et kunagi hakkaks ettevõte ka kasumit teenima, märgib Rahandusministeerium. Olukorras, kus pole selge, kas Eestis raiutakse metsa rohkem või vähem kui mõistlik, on valminud uuring ja valitsus annab teada, et Eesti metsamaa pindala kasvab endiselt ja seda keskmise kiirusega 5000 hektarit aastas. Ehkki viimastel aastatel on märgatavalt hoogustunud raietegevus, on metsamaa kasvamine samas tempos jätkunud ja praegu pole enam täiendavaid võimsusi võtta, et üha peale kasvava metsaga võidelda. Metsa juurdekasv kiireneb aina, varsti hakkab mets üle võtma hõredamalt asustatud asuleid, tungib üha suuremate linnade suunas. 20 aasta pärast on mets vallutanud juba ka suuremad linnad ja ka Tallinn metsastub lõplikult aastaks 2050. Metsa vastu ei aita ka see, kui kogu rahvas metsaraiele saata. Looduse vastu lihtsalt ei saa. Mets sööb Eesti aladelt inimese lõplikult välja selle sajandi lõpuks, tõdevad kõige mustemad stsenaariumid. Veel uuringutest. Värske uuring näitab, et kaua kindla kuvandina esitletud meeste ja naiste palgalõhe on tegelikult siiski sageli hoopis meeste kahjuks kaldu. Ehkki statistika näitab, et meestel on suur palk, on väga sagedased juhud, kui mehel on nädal pärast palgapäeva kogu raha otsas. Vahel on otsas 3 päevaga, harvad pole need juhud, kui mees ei jõua isegi töölt koju, kui juba on kogu palk jõudnud otsa saada. Paljudel naistel aga seevastu on ka kuu viimasel päeval eelmise kuu palk alles ja sellest elab siis kogu pere. Palgalõhe joonistub sageli välja selles, et ametlikult on mehel küll suur palk, kuid koju jõuab sellest väike osa. Lõhe reaalsuse ja teoreetilisuse vahel on väga suur. Valitsuse vastava töörühma järeldus on, et tegelikult on suurem osa Eesti rahavarudest siiski Eesti naiste käes ja kogu probleem on valesti püstitatud ja ületähtsustatud. Ja lõpetuseks ka rubriik teaduse vallast. Eesti Uneuuringute Instituudi teadlased on teinud kindlaks, et voodi asetus ruumis on ülioluline. Kõige täisväärtuslikum on uni siis, kui magatakse pea lõunas ja näpud põhjas. Eetris olid uudised.